يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على فضله وإحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьехам дӀа мел болабечу хенахь, шен нахага хитоб деш, царна хутбат дешаш дале а, я цаьрга хӀама ала цаьрга йистхуьлучу хенахь дале а, шен къамел дӀа мел долалучу хенахь, аьнна долуш долу дешаш санна дӀадолу ду-кх вай къамел, вай хутбат, вай хьехам. فإن أصدق الحديث كتاب الله. Эггара бакъ долуш долу, эггара бакъ долуш долу къамел كتاب الله, Делан китаб Къуръан ду. وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, олуш хьан пайхамаро. Эггара дуьхьал хозах болуш болу некъ, эггара диках болуш болу некъ Делан Элчан некъ бу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وشر الأمور محدثاتها, эггара муха долуш долу хӀуманаш, эггара бӀехах, эггара ирчах долуш долу хӀуманаш, цуьнгахь, цу дингахь наха шоьшкара дага а деха, Элчано леладеш а доцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Дала Къуръан чохь хьаладаьккха а доцуш, шоьшкара дага а деха, наха хьалеладеш долуш долу хӀуманаш ду аьлла олуш хьан пайхамаро. فإن كل محدثة بدعة, хӀара дуьхьал екъа мел даьккха, наха шоьшкара кхелла, шоьшкара екъа мел даьккха долуш долу хӀума, хӀара дар, моллагӀа дар, иза бидӀат ду шуна, аьннад Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكل بدعة ضلالة, хӀара бидӀат иза тулвалар ду шуна, وكل ضلالة في النار, хӀара тилар иза жоьжахати чу сацо дезаш ду шуна, аьлла, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамел дӀадоладеш хиннад. Вай иза къамел даиман цу Элчано аьнначу беса, цуьнан асхьабаш, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьнначул тӀаьхьа, цо аьнначу беса дийна олуш ду-кх уьш дешаш хьехам дӀа мел болалучу хенахь. ХӀунда аьлча пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу дешашца царна теркам чӀогӀа лаьцна даьхьа. ХӀунда аьлча даиман саг вуцлуш ву, даиман хьаладоккхуш хӀума ду иза, наха цох теркам хургболуш, царна Ӏибрат хургйолуш цох. Царна цох масал хургдолуш, царна дӀадагадохуьйтуш, Къуръана, сунната саг тӀаьхьаварза везаш хиларе, бидӀатех саг лоравала везаш хиларе, бидӀаташ арадохуш болуш наха саг лоравалуш хила везаш хиларе хьахийташ, хӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта теркам цох лаьцна даьхьа. Дала йоху Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман дилла долуш долу нах, йоху Дала. АллахӀах кхералаш, цу АллахӀах кхера хьакъ доллучу беса. АллахӀах кхера дезачу беса кхералаш, йоху Дала. АллахӀах кхера дезачу беса кхералаш яхар фуд аьнна аьлча, саго меттаца со АллахӀах кхераш ву, да шен цхьа хӀума янгехь, ай, Дала лардолу вай олуш. Я дийхьа шен цхьа дийхьа хӀума олучу хенахь, гӀалат волчу некъа тӀе, Далла харц ма лоруьйту иза яхаш, иштта дац иза дийхьа Делах кхерар яхар. Делах кхерар яхар ду, АллахӀах кхера яхаш волуш волу саг, бусалба саг, иман дилла волуш волу саг, иза шен дешо, шен метто хьаяхаш долуш долу хӀума, цуьнан маьженаш бакъдеш, АллахӀах кхераш иза хилар. Хьарам хӀума дийхьа шен лоравеш, хьанал хӀума, Дала шега де аьнна долуш долу амар, иза цунна мутӀахь хуьлуш, шен маьженашца цо иза Ӏамал дийхьа хьаеш хилар. Иза ду кхера везачу беса АллахӀах кхерар. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, йоху Дала. Шу дӀа ма довлалаш, йоху, шу дӀа ма кхалхалаш, шу бусалба долуш мара дӀа ма довлалаш, йоху, оцу дуьнен чуьра. Цу тӀехь иза тӀаьхьара Чаккхе дуьйхьна, чӀогӀа дуьйхьна, геттара чӀогӀа дуьйхьна теркам лаца деза бусалба саги чаккхе. «إنما الأعمال بخواتيمها», аьннад Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Саго хьаеш йолчу Ӏамала чаккхениг хьаьжжа дуьйхьна бекхам бан бовза шуна Дала аьнна. Хьан вахар дуьйхьна, бӀаьрг чу вахарга дуьйхьна, хьо ваха а ваьха, Далла мутӀахь волчу некъа тӀе. Цул тӀаьхьа яхар валле дуьйхьна, хьо дуьйхьна, цу АллахӀа Ӏеса хинна, ширк дарца дале а, и кхыдолу къинош дарца дале а, хьан чаккхенга хьаьжжа дуьйхьна, хӀун бу хьуна Дала беш болуш бу бекхам? Цу тӀехь чаккхенга хьажа веза, цу тӀехь Дала амар ду вайга: «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Шо дуьйхьна бусалба долуш мара дӀа ма кхалхалаш йоху вайга. Бусалба волуш, Элчан суннат тӀехь волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхалхавеллахь со яхаш, дуӀа деш хиннаб, пайхамар асхьабаш хиннаб, табиӀунаш хиннаб, царна тӀехь тӀебогӀурш хиннаб дуьйхьна дика лай, дика имамаш дуьйхьна, оха умматан седкъий болуш бу аьнна дуьйхьна, цӀе яккха болуш бу имамаш, цара даиман деш дуӀа хиннад иза дуьйхьна, веза хинна волу АллахӀ, исламан тӀехь а, Элчан суннат тӀехь а дӀакхалхаделахь тхо аьлла. Цуьнца теркам чӀогӀа болуш хиннад цара гӀуллакх. Цу тӀехь дуьйхьна Дала вохаволу хьо, бусалба дин тӀехь вохаволу хьо аьнна аьллинге шийга, царех саго олуш хиннад: «وعلى السنة», суннат тӀехь вохаволу аьлла, ала аьлла, олуш хиннад цара, цу имамаша. Цу тӀехь иза дин тӀехь саг дӀалаттар а, цу дин тӀехь саг валар а. Саг дин тӀехь латтар яхар сел чӀогӀа дац, саг дин тӀехь валар яхар чӀогӀа ду. ХӀунда аьлча саг дин тӀехь хинна а хинна, чаккхе дуьйхьна вон хуьлу цхьаволчу волчу саги. ТӀаккха дуьйхьна цунна бекхам а муха хуьлу Делгара. Амма саг дуьйхьна дин тӀехь дӀа а лаьтта, дин тӀехь валар яхар иза чӀогӀа ду. ТӀаккха йоху Дала: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Шо дерригаш дуьйхьна Дела мушах хотталелаш йоху. Шен верг дуьйхьна Дела мушах кхоссалелаш, цу Дела мушах дӀахоттавале хилалаш йоху, бусалба нахага амар деш Дала. «ولا تفرقوا», шо декъа ма лелаш йоху Дала. «ولا تفرقوا». Амар дича шен Дела мушах кхоссале яхачун дешин маьӀна Дела китабах кхоссале аьнна маьӀна ду аьнна пайхамар асхьабаша. Элчан суннатах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀахоттале, иштта дуьйхьна дӀаоттаде аьлла ду иза. ХӀунда аьлча хӀара вар ши-шийна хетара, ши-шийна моттара, шийна дуьйхьна тулжах хетара, шен хьаькъало дуьйхьна иза диках лорхӀан де, хӀара вар ши-шийна хетар, ши-шийна моттар леладеш, ши-шийна хетар, моттар хьалха дохуш иза дӀавахча, бусалба нехан цхьа а хургьяц, бусалба нехан уйла цхьаъ хургьяц. Цу тӀехь Дала, иштта цхьаъ хургболуш болуш долу хӀума хьалха доккхуш, фу йоху, Дела мушах хотталелаш йоху. Дела муш бу аьннад Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имам Ахьмада дийцачу хьадисгахь Элчано йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьихь долчу хьадисгахь. Дела муш бу шуна, Дела дин, Дела китаб йоху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сигалара лаьтта кхаччалц Дала Ӏабайта муш бу шуна, шен варх цох кхоссалелаш, шо кӀелхьардаддолуш йоху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дуьйхьна амар ду Дала. Ткъа аса амар дича, цхьаъ хила яхар ма дий иза, шен вар дуьйхьна цхьана метте тӀегӀолуш, шен варг цхьана хӀуманна тӀехь дӀалатталаш аьнна амар дича, «ولا تفرقوا» аьнна нахӀи ду вайга Дала. Декъа ма лелаш аьнна. Декъа ма лелаш, «واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم». Оаш шен хьоахаделаш, шоана дагадалалаш дуьйхьна, Дала шоаш тӀехь даь долуш долу ниӀмат. Дала шоаш тӀехь баь болуш болу къахетам дагабоалаш хилалаш йоху вайга Дала, «إذ كنتم أعداء», шо моастагӀий дара шо йоху шоайла моастагӀал деш. Цхьаъ дуьйхьна цхьана уйла тӀехь волуш, шоллагӀа вара, шоллагӀа уйла тӀехь волуш, цу шоай хӀаране яхаш долуш долу хӀуманна тӀехула дӀа, вӀаший моастагӀал деш, вӀаший тӀемаш деш, национализм яле а, я шоай даьш леладер дуьйхьна, са дас леладер ер дар, са дас леладер ер дар яхаш дале а, хӀара вар дуьйхьна, ши-ший уйла хьалхайоахаш, ши-ший яхар дуьйхьна бакъ деш, ши-ший яхаш долуш долу хӀуманна тӀехь нах тӀебехаш, ший яхаш долуш долу хӀуманна тӀехь нахаца дов леладеш, иштта дуьйхьна вӀаший моастагӀал леладеш дара шо йоху Дала. ТӀаккха дуьйхьна Дала къахетам бар шох йоху, «فألف بين قلوبكم». Шун дегамаш тӀе дуьйхьна Дала, уьш дегамаш вӀашагӀкхоттар дара йоху Дала. Шун дегамаш дуьйхьна цхьаъ дара Дала. «فأصبحتم بنعمته إخوانا». Цу Даьла къахетамца, цу Даьла ниӀматца вежарий долуш дуьйхьна дӀаэттар шо йоху Дала. «وكنتم على شفا حفرة من النار». Шо дуьйхьна жожагӀатен чу Ӏашле гарга долуш латтар шо йоху. Цу тилар тӀехь долуш, тулдан долуш. Цхьавар ширк деш вале, ширк деш волуш. Я дуьйхьна дин дуьйхьна дӀадоладаллехь, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьавайталлехь, шен вар дуьйхьна Даьла вовзаш воцуш, Даьла дуьйхьна хьакъ довзаш воцуш, иза Элча хьавайтарца мара дуьйхьна, иза Даьла дуьйхьна вовзаш воцуш, ширк тӀехь болуш, укх вахаран маьӀна дуьйхьна кхетадеш боцуш. Эггара саго хьадеш, саго хьалеладеш дуьйхьна долчу хӀуманех эггара бӀеха долуш долу хӀумаш леладеш. Цу мушрикийн Ӏамал хиннай-кх дуьйхьна, бӀеха Ӏамал хиннай цар, цар гӀуллакхаш бӀеха хиннад, зӀаьнга бераш додеш, йиъигаш йича дуьйхьна, йиъигаш йоеш, кӀаьнгаш буц дуьйхьна, шоаш, уьш дуьйхьна дийна бутуш. Иштта дийна бӀе Ӏамал еш нах хиннаб-кх уьш. ТӀаккха цхьа хӀуманна тӀехь мостагӀалла леладеш хиннаб-кх уьш. ТӀаккха Дала дийна иза мостагӀалла дӀа а доккхуш, шен верг дийна цхьана хӀуманна тӀехь хьатӀаволлуш, шен верг дийна цхьана илла тӀехь хьатӀаволлуш, Далла мутӀахь беш дийна лай хьабича, цул доккха долуш долу ниӀмат лаьшна тӀехь дац. Иштта дийна цу жожагӀатен чохь Ӏаш даха дийна гарга долуш латтарш йоху Дала. فأنقذكم منها كذلك. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ТӀаккха дийна шо кӀелхьардаьхира цу жожагӀатена йоху. Иштта дийна Дала белгал ду хьуна шен аяташ, шен белгалонаш дийна наха белгал ю хьуна, لعلكم تهتدون, уьш нийса лургболуш, шо нийса лургдолуш дийна белгалдаьккхина шуна йоху Дала. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون, йоху тӀаккха Дала. Шух дийна тоба хийла йоху. يدعون إلى الخير, дикачу хӀуманна тӀехь нах тӀе а бехаш, дика дар царна дӀахьалдоккхуш. وينهون عن المنكر, мункар долуш долу хӀума, ирча долуш долу хӀума. Хьайна ирча хетар аьнна доцуш, Дала дийна дингехь ирча лаьрхӀа долуш долу хӀума нах юхабетташ. Хьуна дийна хӀума ирча хетар аьнна, Дала дингехь дийна ирча доцуш хуьлу цхьадолуш долу хӀума. Хьуна дийна дика хетар аьнна, Дала дингехь дийна дика доцуш хуьлу цхьадолуш долу хӀума. Цу тӀехь Дала яххаш бес дийна амр нахьи деш, Дала яххаш долуш долу хӀуманна тӀехь тӀедехаш дийна уммат хила чохь йоху. Цхьаболчара тоба хийла шо некъе аьнна маьӀна даьккхина цунна. Шу дерриг уммат иштта хила аьнна даьккхина цхьаболчара муфассираш маьӀна. Цхьаболчара укх уммата дийна цхьайолу тоба, ну, Ӏалам нахах тоба я-кх иза, дин довзаш болуш нахах тоба я-кх иза. Шо хийла дийна амр нахьи деш. وأولئك هم المفلحون, йоху тӀаккха Дала. Уьш амр нахьи деш болуш болу нах, уьш декъала хинна нах бу хьуна йоху. Хье дийна Ӏосал хьайн дегӀа йоллуш вале а, хьайн Ӏосал хьайн дегӀа йоллуш вале а, амма Ӏеса хӀума дийна шийгахь гуш долуш волуш волу саг вий, цунна дийна амр нахьи делахь. Цунна дийна дӀахьалдаккхалахь. ХӀунда аьлча хьуна Ӏа деш долуш долу къа, хьайна иза къа долга ховшшехь деш хуьлу. Цхьа вужу вужу саго деш долуш долу къа. Ши къа дерг ховш. Амма цхьа вужу ву сага ши дар дийна къа ду хьох, дац хьох аьнна цо ховш дийна хуьлу, цу тӀехь дийна иза дӀахьалдаккха декхар ду. ВаллахӀи къинош доцуш дийна, элча воцур, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, укх уммата цхьаькха вац. ВаллахӀи къинош доцуш. ТӀаккха къинош кӀезиг хинна, доккхий хинна къинош деш вужу ву саго дийна амр нахьи дитачул тӀаьхьа цогӀа дин дӀадалар хуьлу. Дин дӀахо дӀадоржечу хӀумаех бахьанех бахьана ду амр нахьи дар. Цу тӀехь Дала амр нахьи де йоху вайга. ТӀаккха уьш амр нахьи деш болуш болу нах, уьш فأولئك هم المفلحون. Аса хьуна амр нахьи деш волуш волу саг гӀалат волуш ву хьуна. Хьуна сигалара Дала Ӏадостаьхна малейк дац хьуна дийна, Ӏеса ца воцуш, валлахӀи дийна гӀалат доцуш. И Дала хьуна вайта пайхамар вац хьуна, сан пайхамаро хьакхайкадаьр дӀакхайкадеш мара вац хьуна. Амма цуьнан гӀалаташ бӀаьрга ма хьежалахь. Цуьнан гӀалаташ бӀаьрга ца хьежа дийна, цо нийсхо хьайга хьаяьлча, нийсдар хьайга хьаяьлча, дин хьаэцалахь цуьнгара. Цуьнан дегӀан оамал эца гӀерта веза хьуна цуьнгара хьа. Цунна цо леладеш, цо къайла еш йолу Ӏамал цуьнгара хьаэца гӀерта веза хьуна. Амма цо хьоьга Дала йоху, пайхамаро йоху аьнна аьлча, цо яхар хьаэцалахь, цо яхар дийна къобалделахь. ولا تكونوا كالذين تفرقوا, шо ма хилалаш йоху дийна, дӀа бекхабанчарех тара ма хилалаш йоху. Хьал амр нахьи хьодича, дин дийна нах тӀебехар хьодича, иза дерриг дийна дийца-дийца Дала. Дин нах тӀебехар мишта хила деза аьнна аьлча, дин тӀехь нах тӀебехар хила деза, бусалба нехан хьалаш, хьаьжжа дийна царна дӀабеш болуш болу хьехам, цаьрга дӀаолуш долуш долу дош, царна юкъе дийна лежа долуш долу хатар. Бусалба нах уйла, эггара чӀогӀа дийна цара уйла еш долуш долу хӀума, эггара чӀогӀа цаьрга кхеча йолуш йолу гӀайгӀа дийна хьохъеш. Цхьадар дийна дӀакъайлакхухьуш, яра дуьйцуш яц дийна, яра вай дуьйцу дезаш дац яра дийна. Вай гӀуллакх даьнна дийна, вай хьарнийн, вай гӀуллакх дечу яхар дийна, иза харцо я. Бусалба дин иштта лаьтта дац. Укх умматан эггара чӀогӀа болуш болу имамаш иштта лаьтта бац. Бусалба дин дийна лаьттат, бусалба дин хьалха бен имамаш лаьттаб, бакъдар дийна нийсхо. Мел чӀогӀа дийна шоаш зе хургдале а цох, нахага дийна дӀааланза даддош долуш долу хӀума дӀаоллуш, наха дийна дика дийна хьалдохуш, иштта дӀалаьттаб аша. Цу тӀехь дийна цхьадар хьаэцаш, цхьадар дийна яра политика я яхаш, аса ала йиш яц яхаш дийна хила йиш яц бусалба нехан гӀуллакх. Бусалба нехан гӀуллакх дерриг дийна, мужтамаӀ йий цара, общество йий бусалба нах. Цуьнга дийна хьажа веза бусалба саг. ХӀара саг дийна тове хьажа веза, хӀара вара ши-ши товал хьажа веза. Амма бусалба нехан хьал тоде хьажа веза. Цу тӀехь дийна иза аддилет дер дий, иза амр нахьи яхаш долуш долу хӀума, бусалба нехан хьал дийна тодечу метте. Иза амр нахьи эшаш дац иза. Саг дийна да, саг Ӏа ламаз де аьлча, марха кхаба аьлча, Ӏа цунна ламаз, марха кхийбича кхаба аьнна, царна Ӏа амр дича, царна иза дӀахьийхаш дийна кхоччам ба яхаш долуш долу хӀума, иза харцахь ду. Иза харц кхетам ба. Дин дохадечу хӀумаех ду иза, бусалба нехан уммат дохадечу хӀумаех ду иза. Эггара чӀогӀа укх уммата дийна зе даь долуш долу хӀумаш, уьш къамел дуьйцуш болуш болу Ӏаламнах ба, уьш къамелаш дийна, цу тӀехь дийна лаьтта болуш болу Ӏаламнах ба, цу тӀехь дийна дерриге бусалба наха мел хьокхуш долуш долу хӀума иза хьалдаккха деза амр нахьига. Амр нахьи яхаш долуш долу хӀума иза доазув долуш хӀума дац, иза наха дитта доазонаш ду уьш. Дикадар дийна шен дерг дика долуш хьалдаккха дезаш ду, водар дийна шен дерг вон долуш дийна хьалдаккха дезаш ду, иштта мара дийна хилац иза амр-нахӀи. Иза аьлча Дала йоху вайга дийна, шух дийна тоба хила, уммат хила шух дийна дикадар де волуш, водар дутталуш аьлла. Иштта амр дича йоху Дала: «ولا تكونوا كالذين تفرقوا». Шу ма хилалаш дийна бекъабанчарех тара ма хилалаш. «واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات». Шоашка дийна белгал долуш долу хӀума хьаденачул тӀаьхьа, шоашка пайхамар вайтачул тӀаьхьа, шоашка дийна Къуръан дайтачул тӀаьхьа, шоашка суннат дайтачул тӀаьхьа, белгал долуш долу хӀума, нийса хӀума дийна шоашка белгал деначул тӀаьхьа, шу ма хилалаш дийна бекъабанчарна тара хинна дийна декъадале ма хилалаш йоху. Башдале, шайле дийна къовсадале, шайле дийна къовсамаш деш дийна, шайле дийна, вӀаши дийна ийгӀа ма хилалаш. «وأولئك لهم عذاب عظيم». Иштта хинна болуш болчу наха тӀехьа чӀогӀа долуш, доккха долуш долу Ӏазап хургду шоана яхаш, Дала кхерам тосу бусулба наха. Цу тӀехьа шийна белгал яьлча дийна нийсадар, ший нийсхо белгал яьлча, шийна дийна бакъдар белгал яьлча, иза бакъдар дийна саго хӀумаш тӀеэцаш, тилар чохь ширк деш дийна, бидӀат леладеш, бӀеха мел долуш долу хӀумаш дийна, дингахь дийна юкъе даьхачу наха дийна тӀаьхьа ваьнна, шен дийна бӀехал тӀехь дийна лаьттача, цул тӀаьхьа АллахӀа шен белгал бакъдар гучудаьккхича, нийсван волу саго кхетаргдолуш хӀума ду-кх иза. Хьан белгал яьлча, бокъонца дийна ванна дийна, дийна ванна волуш волу саг санна хуьлу саг. Цуьнан деган хьал иштта хуьлу. Бокъонца дийна, бӀехдан дийна долуш долу цуьнан дог иза хьан цӀандале хуьлу. Бокъонца дийна шен вахаран маьӀна кхетадай хуьлу саг. ТӀаккха Дала дийна цуьнан берш къахетам бий иза, дуккха дийна тилар, дуккха керстал дийна, ши тоба мара дерг дийна халкъана юкъе йоцучу хенахь. Бусулба йолчу тобе, керста йолчу тобе, ши тоба мара йоцучу хенахь, цу бусулба йолчу тобанах а веа иза. Я дийна суннат леладеш йолчу тоба, бидӀат леладеш йолчу тоба. Цу суннат йолчу тобанна тӀехь деа, иза шина ниӀматаца шен дин тӀехь хьачуволавеа, элчан суннат тӀехь дӀачӀогӀавеа шен нийсвича, иза ниӀмат ду ца деа, цул тӀаьхьа дийна, шен дийна цу нийсачу тобанна тӀехь хьатӀавеъча, цул тӀаьхьа юха нах бекъаш, нах дийна барт эгӀабеш, иза тоба дийна екъаш, иштта дийна волуш волу саг, цунна дийна Дала чӀогӀа долуш долу Ӏазапаца цунна Дала кхерам ло. ТӀаккха йоху Дала, малагӀчу дийнахь хургду цунна иза Ӏазап? Иза де ду хьуна: «يوم تبيض وجوه وتسود وجوه». Иза де ду хьуна йовхьамаш сийрдиг йолуш долу де ду хьуна иза цхьайолу. Цхьайолу йовхьамаш баьдлуг йолуш долу, Ӏаьржлуг йолуш долу де ду хьуна иза йоху. Къемат де ду-кх иза. Кхана къематдийнахь цхьаболуш болу нах йовхьамаш лир догуш хургбу. Даже пайхамаро йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматах цхьаболуш болу нах хургбу йоху, дерриг дегӀ дийна нуре долуш. Иштта дийна цара даржашка хьаьжжа, степенашка хьаьжжа хургду иза. ТӀаккха цу дийнахь чӀогӀа Ӏазап хургду цунна царна йоху. «فأما الذين اسودت وجوههم», ца шайн дийна йовхьамаш дийна Ӏаьржина болуш болу нах, цаьрга Дала фу эр ду: «أكفرتم بعد إيمانكم». Шоаш иман диллачул тӀаьхьа, шоаш бусулба дин чу хьашадаьккхачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа керстал дара оаш аьлла. Иштта дийна бехк боккхур бу царна Дала. «فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون». Шоаш даь долуш долу керстал бахьанца Ӏазап Ӏовшалуш тахана. Тахана дийна Ӏазап хургду шоана дийна, оаш хьалеладаь долуш долу хӀума бахьанца, оаш даь долуш долу керстал бахьанца йоху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха дийна, оцу аятан тафсир деш дийна, пайхамаран асхьабаша аьлла, Ӏабдуллах ибн Ӏаббас, пайхамаран даь-йиша воӀ волуш дийна, пайхамаран сахьаби волуш, эггара дийна, дукха Ӏилма, Къуръана дийна, тафсира эггара чӀогӀа кхеташ саг хинна ву Ӏабдуллах ибн Ӏаббас. Ӏабдуллах ибн МасӀуд, табиӀунаш, цара оцу аятан тафсир деш аьлла: «يوم تبيض وجوه», йовхьамаш кхана къематдийнахь сийрдиг йолуш долуш долу де. Цу дийнахь дийна АллахӀа Ӏазап лургду царна аьлла аьлча, «تبيض وجوه أهل السنة», суннат тӀехь болуш болу, ахӀлу сунна болуш болчу наха йовхьамаш цу дийнахь сийрдиг ю хьуна йоху Ӏабдуллах ибн Ӏаббасо, радияллаху Ӏанху. «ويوم تبيض وجوه وتسود وجوه» аьлла аьлча, йовхьамаш Ӏаьржлуг йолуш долу де аьлла аьлча, «تسود وجوه أهل البدع», бидӀат ахӀлой, бидӀат леладеш хинна болуш болу нах, цара йовхьамаш уьш Ӏаьржлуг йолу де ду хьуна иза. ТӀаккха бидӀат дийна шина тайпа ма ду, бидӀа мукаффира ду, саг дийна керста веш долуш долу бидӀат ду цхьадар, цхьадар дийна сага Ӏеса саг веш ду. Саг дин чуьра ара ца воккхуш ду цхьадар, цхьадар дийна саг дин чохь ара воккхуш ду. Саг дин чуьра ара воккхучу бидӀатех ду дийна доккха долуш долу ширк. Саг дин чуьра ара доккхучу хӀуманех ду куфр, керстал. Саг дин чуьра ара воккхучу белхаех ду дийна пайхамаргахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаран асхьабашкахь хинна доцуш, моллагӀа саг керста веш хьарадаьнна долуш долу бидӀат ду. Масала, АллахӀ воцчуьнга кхайкхар дале а, я дийна байначу нахагара орца дехар дале а, я Делан куцаш харцдар дале а, Делан куцийн маьӀна толхадар дале а, я Дела дийна вовза яхаш долуш долу оагӀонгахь дийна, цуьнгахь дийна даь долуш долу тахьриф дале а, иза хувцаш дийна. Иза ма долуш долу хӀума, иза бидӀа мукаффира ду. Иза дийна саг керста веш дар ду. Амма цхьадар ду Ӏамалгахь дийна, саг дийна Ӏаса ву цо, саг къа деш ву цо, доккхий къинош деш, саги дийна дарже ву цо саг. Амма динчуьра араваккхац цо. Иштта дӀа-хьа дийкъа деза. Цу тӀехьа эггара хьалха дийна оза дуцар дийна, эггара хьалха саг керста веш долуш долу бидӀат ду, цул тӀаьхьа дийна саг Ӏаса веш долуш долу бидӀат ду. «وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله». А йовхамаш шайн сийрдаьха болуш болу нах бий Дала кхана къематдийнахь, уьш Делан къинхетам чохь хӀу бу хьуна, «هم فيها خالدون». Уьш цу чохь дийна даиман хӀу бу хьуна йоху. Делан къинхетам чохь хӀу бу хьуна жа хӀара доккха хӀума ду. ХӀана аьлча Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца Ӏахийна вац хьан дийна аьнна, шох цхьаъ дий хьуна, ош хьаеш йолчу Ӏамал хьаьжжа, я ош хьаеш йолчу Ӏамала тийша цхьа саг дий хьуна кхана къематдийнахь, АллахӀагара кӀелхьарваргвац шоана аьнна. Ткъа Пайхамаран асхьабаш тамаш шайца хьама, Ӏамал еш волуш волу саг дий хьуна, иза кӀелхьарвала везаш вий. Иза ма аьллангехьа: «يا رسول الله، ولا أنت يا رسول الله, ай хьо а варгвеций, хьай Делан элча, саго хьаяь йолчу Ӏамал бахьана саг кӀелхьарваргвац кхана къематдийнахь?» Элча, элчано: «Хьо а варгвеций?» аьнна асхьабаш. «Хьо а варгвеций, хьай Делан элча дий хьуна, хьайн Ӏамал бахьана кӀелхьарваргвеций хьо кхана къематдийнахь?» аьлча: «ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل». Со а варгвац шоана кӀелхьара аьнна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Дала суна къинхетам бе, шен комаьршо дий хьуна, цуьнца со хьул ца вой. Шен шорта болуш болу къинхетам, шен шорта йолуш йолу комаьршо суна ца лой, со а варгвац шоана аьнна аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу тӀехь саг шен Ӏамала тийша хила йиш я. Цу тӀехь кхана къематдийнахь Дала къинхетам кӀел хӀу бу уьш, даиман хӀу бу уьш дий хьуна, ялсаманин чохь хӀу бу уьш яхаш болуш боккха, иза боккха бу. Цу тӀехь къинхетам бу иза хьал. «ولا تفرقوا», аьнна аьлча дий хьуна, «واذكروا نعمة الله عليكم», аьнна аьллара Дала. Шо дий хьуна декъа ма лелаш, шо дий хьуна цхьаъ аш хилалаш аьнна аьлча, Дала ниӀмат дий хьуна хьохдеш хилалаш аьллара вайга Дала. Дала ниӀмат хьохдеш хилалаш. Дала шоана бен болуш болу, шоана ден долуш долу дика дий хьуна дис ма делаш йоху Дала. Цу тӀехь иза къинхетам бу иза. ТӀаккха иза къинхетамах цунна шукур ца деш, эггара бӀеха волуш волу лай йоху. Эггара бӀеха волуш волу лай бусалба дингахьа, Дала шена ден долуш долчу ниӀматах хам ца беш вар ву. Эггара бӀеха волу. Наха юкъе ма веций, шена Дала, шена наха ден долуш долу дика хам ца беш. Благодарность йоцуш волу саг аьлла воккху цо эрсий меттала. Вот неблагодарный волуш волу саг наха юкъе ву эггара дий хьуна, сийсаза волуш волу саг ву иза. Далла гарга дий хьуна, шен Дала шена ниӀмат дечу, Дала шена дий хьуна, лерхӀам бечу, Дала шена дий хьуна къинхетам бечу, иза Дала бен болуш болу къинхетам бобеш волуш волу саг ву. Цу тӀехь бусалба нехан тоба чӀогӀа еш долуш долу хӀума ду, уьш барт хилар. Бусалба нехан хӀума толхадеш долуш долу хӀума ду, уьш бусалба нах эгӀа хилар. Шайла уьш барт хила болуш долуш долу бахьанаш цара ца лехар, уьш бахьанаш цара додар, иза эггара муха долуш долу, эггара иштта болуш болу болх бу, Дала шоаш ден долуш долу ниӀмат ду, Дала ниӀмат ду яхаш долуш долу хӀума. Иза додар ду иза дий хьуна, уьш цара уьш барт ца хилар. «وقليل من عبادي الشكور», йоху Дала. Сан лаьшха кӀезиг барш бу хьуна йоху, лерхӀам беш барш. ЛерхӀам шоаш дечу диканна лерхӀам беш барш кӀезиг бу хьуна йоху сан лаьшна юкъе йоху Дала Къуръан чу. «لئن شكرتم لأزيدنكم». Оаш нагахь санна дий хьуна хам бой шоаш дечу диканна, хам бой, аз совдохур ду шу диканга йоху Дала. ТӀаккха дий хьуна, саг дий хьуна, шен товал веза эггара хьалха. Цул тӀаьхьа бусалба нехан тоба тоялар хьажа веза. Бусалба нехан тоба эгӀаг йолуш долу хӀума де йиш яц цо. Бусалба нехан тоба талхаг йолуш, цара ницкъ дӀабан болуш долу хӀумаш де йиш яц цо. Шен дий хьуна интересаш хьалха яха, шен выгода дий хьуна хьалха яккха, бусалба нах эгӀа бен дий хьуна, бусалба нехан тоба йийкъа йийкъа, бусалба нехан дий хьуна цхьа йойуш волуш волу саг, иза юххеш волуш волу саг, иза кхана къематдийнахь АллахӀа гарга геттара чӀогӀа ду шоана Ӏазап аьнна. Сан Ӏазап чӀогӀа ду шоана аьнна Дала яь йолчу ваӀда кӀелгӀа ву иза, лакхаволчу АллахӀа цу ваӀдагӀа лардолу вай. ХӀана аьлча Дала йоху: «إن الله لا يغير ما بقوم». Дала дий хьуна нахагахь, наха юкъе долуш долу хӀума дий хьуна хуцуц шоана, общий долуш долу хӀума хуцуц, «حتى يغيروا ما بأنفسهم». Шайн дий хьуна дегӀамашкахь шошкахь цаьрга долуш долу хӀума цара хуццалц дий хьуна. Цу тӀехь мучӀогӀа дий хьуна талхад вай хьал, мучӀогӀа дий хьуна хӀаллакьхуьлуш латта вай яхар пайдан дац, саг дий хьуна хӀара вар хьан нийса волчу, хӀара вар хьан товолчу, тӀаккха дий хьуна шен верг хьан толлуг ву. Амма дий хьуна шен верг дий хьуна хӀаллакьхинна, суна хац фу де деза дий хьуна. Суна хац хьуна фу дан яхаш дий хьуна, саг лелача цогӀа дий хьуна гӀуллакх дац, цогӀа дий хьуна, наоборот, дукхах дий хьуна нах хӀаллакьхиларе, декъаза баларе хургда. Цу тӀехь дий хьуна саг дий хьуна даиманна Делан ниӀмат дагадолуш хила веза, цул доккха долуш долу ниӀмат дац. Ахьлу сунна вал джамаӀа яхаш долуш долу дош, ахьлу сунна вал джамаӀа, Делан элчан суннат тӀехь волуш, джамаӀатаца волуш яхар ма дийца. Ахьлу сунна вал джамаӀа яхар, цун чулацам кхетта бен беза эггара хьалха дий хьуна, саго шен ахьлу сунна ва аьлла. Вайна хетта дий хьуна, саго дий хьуна, да ламаза латташ, кулгаш хьалаайдаьдар аьнна, иза суннат тӀехь ву. Вайна хетта дий хьуна, саг дий хьуна, цо дий хьуна, цхьа кӀезиг дий хьуна белхаш, суннатаца долуш долу белхаш. И да цхьацца дий хьуна, бидӀат ахьлой болуш болчу наха иза кхаьрда вара аьнна. Иза царех вилван вара аьнна, иза ахьлу сунна ву, бусулба ваша ву иза аьлла олу вай. Иза харцахь хӀума ду. Хьалха дӀабаха болуш болу салафаш дийна, ахьлу сунна вай аьлла сага олуш хан дац. Шен мел долуш долуш ду. Цу ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатца, ахьлу сунна вал джамаӀа манхӀажаца мел хӀоттана долуш долу белхаш, цуьнгахь хьагулдолчу мара дийна ахьлу сунна вай аьлла олуш хан дац цара. Ма алла олуш хан цара. ХӀунда аьлча, мишта хуьлу аьлла аьлча, саг дийна ахьлу сунна воцчохь саг ахьлу сунна вай аьлча. Я бусулба воцчу волу сага бусулба вай аьлла аьлча, цох фу хуьлу, дин хуцур хуьлу цох. УгӀу леладер дин ду, угӀу леладер дин ду, угӀу леладер суннат ду, угӀу леладер суннат ду аьлла хуьлу цох. Цу тӀехь дийна саг хала мега вац дийна, дайхьа а удаш, цкъа ахарца а водаш, цул тӀаьхьа ахарца а водаш, цул тӀаьхьа дийна, со дийна, шоца ву шуна яхаш, цкъа ахарга а волуш, тӀаккха со шоца ву шуна яхаш, ахарга а волуш, лежа волуш саг, иза мунафикъ саги болх бу иза. Мунафикъ нах мишта бу Дала: «مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء». Дайхьа удаш бу хьуна жоьху Дала. Я ахарга а бац уьш жоьху, я ахарга а бац уьш. Шоаш дийна, екъера моттиг лаца гӀерташ, цу екъе мос долу гӀерташ дийна, цу екъе дийна, озар дийна, выгода эца гӀерташ бу уьш нах. Цу тӀехь дийна, цаьргара дийна, доккха зе долу бусулба наха. Бусулба сага хаа деза ахьлу сунна мала ву. Бусулба сага хаа деза дийна, бусулба саг мала ву. Бусулба сага хаа деза мушрик мала ву, ширк деш волу саг мала ву. Бусулба сага хаа деза дийна, ши мушрикаца хила еза йолу отношени. Шица моссалла деш волу керста сагаца мишта хила еза цуьнан отношени. Шица дийна, моссалла доцуш, амма ши керстал тӀе дӀа а латташ, бусулба нахана новкъа воцуш волу керста сагаца мишта хила еза. Дала Къуръан чохь хӀума аьлла дийца. Шуна дийна, Дала нахьи де дац шуна, шоца моссалла деш боцуш, дин бахьанца шу цӀагӀара арадохуш боцуш, дин бахьанца шуна моссалла деш боцуш болу керста нахага ош хоза гӀуллакх цаьрца лацаре, царна хоза оамал ош дӀахьокхаре, ош цаьрца нийсхо лелаярий Дала нахьи де дац шуна. Амма шуна нахьи даьд дийна, шо дийна, цаьрца дӀа а тийна, шо лелар нахьи даьд шуна, хьанерца, цу керста нахаца, ширк деш болу нахаца, шуна дийна дин бахьанца моссалла деш, шо дийна дин бахьанца дийна, цӀагӀара арадохуш, шо дийна мехках дакъа гӀерташ болу нах дий, цаьрца дийна, шо дийна, цхьаккха дийна, дакъа хила йиш йолуш дац йоху Дала. Иштта хила веза бусулба саг. Цу тӀехь дийна, ахьлу сунна яхар, эггара хьалха фу маьӀна ду цуьнан? Ахьлу сунна яхар Дала элчан суннат тӀехь волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Суннат яхаш долуш ду хӀума дийна, кулгаш хьалаайдара тӀехь е, моча Ӏохецара тӀехь е, хачий гозаш лоцдара тӀехь е соцуш дац. Суннат яхар дерриг маьӀна дийна, вахар маьӀна чулоцуш хӀума ду. Дерриг дийна вахар чулоцуш хӀума ду. Хьанна аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат яхар ду. Пайхамар Ӏакъидатагахь эггара хьалха. Пайхамар дог тешар, Делаца долуш долу дог тешар. Цо дийна ширк лаха долуш долу хӀума ширк лахар. Цо ийман лаха долуш долу хӀума ийман лахар. Иза ду эггара хьалха Ӏакъидат. ШоллагӀа ду Ӏамал, айхьа дийна хьайн бусулба дин чу хьачувеначул тӀаьхьа, цу элчан суннат тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн нийсвала вали, Ӏамалли, Ӏибадатти цу элчано даьчча бес. «صلوا كما رأيتموني أصلي». Аз даьчча бес делаш ламаз. «خذوا عني مناسككم». Согара хьаэцалаш шайн дийна обрядаш, шайн хьожал обрядаш, шайн Ӏибадат согара хьаэцалаш, аьнна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхоалгӀа дийна дегӀан оамал, дегӀан куц элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан дийна хоза гӀуллакх, иза хьаэцар. Шен мел деш долуш долу хӀума дийна хьоьга хьаваш кхитта далли тӀаккха дийна хьо, майрра дийна, горда дийна, ахьлу сунна ву со аьнна ала йиш йолуш ву. Амма хьоьга дийна уьш белхаш деций, нагахь санна дийна цхьа долуш долу хӀума дийна элчан суннат тӀехь деш, цхьадар дийна бидӀат тӀехь деш хьо вале. Я дийна цхьа долчу хӀуманга дийна Дела цхьаъ веш волуш, амма шолгӀа долуш долу да, Делан куцаш царна хӀоттийна долуш долу хӀума дийна, цуьнга дийна хьо керстал деш вале, тӀаккха дийна хьо ахьлу сунна вац хьо. Иза къастий деза. Ахьлу сунна вал джамаӀа, шолгӀа дар джамаӀа яхаш долуш долу дош. Иза ду дийна пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга лорхӀе аьнна йолуш йолу тоба. Ал-джамаӀа яхар иза тоба яхар ду. ДжамаӀа яхар гӀе бусулба нах тоба барт а йолуш, цхьана уьйла тӀехь а болуш, цхьа аз болуш болу бусулба нах яхар ду иза, ал-джамаӀа яхар. Ахьлу яхар приверженец яхар ду. Царна юкъе вар яхар ду. Ас-сунна вал джамаӀа. Суннат тӀехь волуш, цу суннат тӀехь бохкуш болуш болу, цхьа аз болуш болу бусулба нах тобанна яхар ду иза. Нагахь санна дийна хьо суннат хьайн дийна, дегӀан оамалга хьайн дийна, Ӏибадатга суннат леладеш ву хьо, амма бусулба нах тобах дӀакъаьста ву хьо. Бусулба нах тобаца вац хьо. Бусулба наха дийна такфир де дийна, бигӀайри мукаффир дийна, цхьаккха дийна шийга дийна, такфир де йиш йоцуш долу хӀуманга такфир де хьо вале а, и цхьаккха дийна бидӀат дийна, ахьлу вай аьнна ала йиш йоцуш волу сага дийна бидӀат дийна, табдиӀ де хьо вале а, иштта хьо дӀакъастар ду цу юкъе догӀуш. Бусулба нах жамаӀатах хьо дӀакъастар ди, иза хьо суннат чуьра аравоккхуш хӀума ду. Бусулба нах жамаӀатаца ийгӀа, со жамаӀате гӀо вац, со рузбане гӀо вац аьнна, Ӏахийна вужу саг, иза дийна, бусулба нах жамаӀатах дӀакхаьдда ву иза, ахьлу сунна вал жамаӀа тобах дӀакъаьста ву иза. ХӀунда аьлча элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «كونوا مع الجماعة» аьнна амар даьд. Шо дийна жамаӀатаца, цу суннат тӀехь дийна, аз леладеш долуш долу хӀуманна тӀехь хилалаш, цу асхьабаша леладеш, «ما أنا عليه اليوم وأصحابي», аьнна, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀалхаръерг йолуш йолу ахьлу сунна тоба хьоьжучу метте. Со е сан асхьабаш е леладерра леладераш бу уьш, аьнна, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу тӀехь дийна амар даьд Дала: «عليكم بالجماعة». Шо декъадаларий, Берриг бусулба бу яхаш ден, бусулба нехан уммат ден, вал бусулба воцар бусулба ву яхаш вий тахана ден, мунафикъ вар ден, шахадат маьӀна тӀехь ца кхеташ. ТӀаккха шу бусулба ду яхаш долуш долу нах, шу шен верг ден, كونوا مع الجماعة, амар дац цо. عليكم بالجماعة. Шоана тӀехь ду шоана, шоана тӀехь декхар ду шоана, жамаӀат ош лоллар. Бусулба нехан барт, бусулба нехан цхьаго лоръяр. Ткъа бусулба нехан барт хила беза аьнна аьлча а ден, хӀара ши-шин ловр леладеш, хӀара ши-шин моттар леладеш, цхьаъ ден ширк деш ву, шолгӀа вар ден, Ӏа дер ширк ду яхаш ву. Цхьаъ ден бидӀат леладеш ву, шолгӀа вар ден, Ӏа леладер бидӀат ду яхаш ву. Я ден бидӀат леладер ден, шу а бидӀат аллой ду яхаш ду, тӀаккха ден хӀара ден, вай барт хургба яхар бакъ мишта ду? Барт хила беза ден Къуръан тӀехь, суннат тӀехь, барт хила беза тавхьид тӀехь, барт хила беза элчан суннат тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Цу тӀехь, из барт яхаш долуш долу хӀама Дала лаьхча тӀехь хила дезаш ду из. Из барт яхаш долуш долу хӀама, из хила дезаш ду, элчан суннат тӀехь болуш болуш нахаца хила безаш бу из барт. Хьузайфата йоху, радияллаху Ӏанху, пайхамар сахьаби хинна, цо йоху: من فارق الجماعة شبرا. Шибр бораме, цхьа кӀеззиг ден, цу жамаӀатах ден, гаьнаваьнна волуш волу саг вий йоху, бусулба нехан жамаӀатах дагаьнна волуш волу саг. Царех хирваьнна волуш волу саг, فارق الإسلام, бусулба динах гаьнаваьнна ву хьуна из йоху, бусулба динах дӀакъаьстта ву хьуна из йоху. ХӀунда аьлча хьо бусулба нехан жамаӀатца веций, элчан суннат тӀехь болуш болуш нехан жамаӀатца хьо веций, тӀаккха ден, Ӏа леладу яхар пайда мишта ду, хьо элчан суннат леладеш веций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ден, из бекъабалар ден, из дӀадоккху долуш долуш долу хӀаман дарба ден, Дала Къуръан чу цхьаъ мара хьохдеш дац. Бусулба нах бекъабалар, уьш къовсабалар. Уьш дӀадоккхуш долуш долчу хӀаман дарба Дала Къуръан чу цхьаъ хьохдеш. Кхин цхьаькха дац. ХӀара ши-шин моттара, хьал укх хӀаман тӀехь барт хургду вай аларе. ХӀара ден ши-шин хетар даьнна, укх хӀаман тӀехь барт хургду вай аларе. Вай ден юкъе йолуш разногласеш теркалъян яц вай, вай дерригаш цхьаъ аш ду аларе, цхьаъ аш хилац цох. Из Дала беана барт бац из ден. Дала йоху Къуръан чу: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا. Шо ден, шен верг ден, АллахӀо яхаш долуш долу хӀаман тӀехь, элчано яхаш долуш долу хӀаман тӀехь мутӀахь долуш хилалаш шо. ولا تنازعوا, вӀаший къовса ма лелаш. Дала ден, Дала яхар де, элчано яхар де аьлча мара мишта аьннад, вӀаший къовса ма ле аьннад. ТӀаккха Дала яхар деш, пайхамар яхар деш, дӀагӀо шен верг, шайла ден, къовса ма ле, шайла къовсамаш ма де, йоху Дала. فتفشلوا وتذهب ريحكم. Нагахь санна шо кховсало йоху. ТӀаккха ден, шух низ дӀабабу шоана йоху. Шун ден дегнаш ден гӀеллу ду шун йоху ден, чӀогӀа хургдац шу йоху. Нагахь санна шу вӀаший ден кхусалуш, вӀаший ден эгӀаш, вӀаший ден барт ден эгӀа цхьа йоцуш шу хуьлий. Дала иштта ден тахьзир еш йоху из вайн Дала. ТӀаккха ден цу хӀаман дарба малагӀа ду? Цу хӀаман дарба ду, уже бекъабан болуш болуш наха Дала белгалдоккхуш долу хӀама ду: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Шо ден, иман дилла долуш долу нах, йоху Дала. Шо ден, АллахӀа мутӀахь хилалаш, элчан мутӀахь хилалаш йоху. وأولي الأمر منكم, шоай белха тӀехь тӀеэтта болуш болуш наха мутӀахь хилалаш аьннад Дала. Цига бувцарш ден, дукхах болчу салафаша укх аята тафсир деш аьннад, цига бувцарш Ӏаламнах бу аьнна. Ӏаламнах яхар делаш. Ӏалим вар аьнна сага Ӏалим хилац, салафаша яхар, салафаша леладечу некъа тӀехь из веций. Вот цу тайпа Ӏаламнаха тӀехь дардалаш, цара яхар делаш йоху. فإن تنازعتم, нагахь санна шу декъадан дале, шу декъалой йоху Дала. في شيء, цхьан хӀаманга, цхьан белхага шу декъадан дале, цхьаъ шолгӀачо харцвеш, цхьанне ден шен бакъвеш, иштта шу дале, шоаш декъадан долуш долу хӀама, فردوه إلى الله والرسول. Шо ден декъадан долуш долу хӀама из АллахӀай, элчанай дӀатухьулаш йоху. Къуръанай, суннатай дӀатухьулаш, из Къуръанцани, суннатцани къастаделаш из йоху. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Шоаш ден АллахӀаци, къематденци иман дилла дале. Иман дилла ду оаш шо яхий ден, АллахӀо яхар, элчано яхар. Цу тӀехь дӀатӀадехьий ден, иштта дӀакъастаделаш шоаш юкъе болуш болу къовсам. Яхац ден, хьанехко яхар делаш, дачо яхар делаш, воккхагӀчо аьннадар аьнна алаш, воккхагӀчо яхар де деза хозачу гӀуллакхагахь. Амма дингахь ден пайхамаро яхар де деза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яхац ден шоаш деш ден хьалдаьккхар ден, хӀара ден ши-ши деш яхар леладелаш яхац. Дала йоху ден Къуръана, сунната дӀатухьулаш из йоху, шоаш юкъе из къовсам ден дӀабаббалаш, шоаш иман дилла дале. Нагахь санна оаш дӀа ца хьой, шу иман дилла дац аьлла ду из тӀаккха. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Аз хьан Делах дув бу хьуна, йоху Дала. Хьан Делах аз дув бу хьуна, йоху вай пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш иман дилла хургма бац хьуна, уьш бусалба дин чу хьажа баьккха хургма бац хьуна, шоаш юкъе дежа долуш долу хӀамангахь хьо кхелахо цара оттавалц, хьох судхо цара оттавалц, уьш иман дилла хургма бац хьуна, йоху. Шоаш юкъе дежа ши къовсамашка. ТӀаккха ден из аьнначул тӀаьхьа фу йоху Дала: ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا. ТӀаккха ден хьох кхелахо оттаве, шаьш баш баьллачунна хьан тӀебаьккха хьоьга хаьтта-хаьтта, я хьо дӀакхалха валли, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар дӀакхалхачул тӀаьхьа, динан дӀакъаьстачул тӀаьхьа, цуьнан сунната дӀатӀахьо яхарг ма дийца. Дийна волчу хенахь дӀатӀабаха хӀоттачу хенахь асхьабаш шаьш баш бен болуш ду хӀума, царна юкъа ма лига дийха къовсамаш, башлонаш. Цул тӀаьхьа дийна дӀатӀаваха хьоьга дийна кхел яйта. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Цул тӀаьхьа дийна шайн дегнашка, шайн дегӀамашка дийна Ӏа яь йолчу кхела дийна цхьа готто йоцуш, цунах раьза боцуш боцуш, цунах раьза ханна, ويسلموا تسليما. Цул тӀаьхьа дийна мутӀахь халлани мутӀахь ханнаш дӀабахалц. Хьал дӀатӀадаха элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀа а хаьтти. Цул тӀаьхьа дийна хетта тӀе аьлча, вай цига дукха долуш ду-кх бусулба наха юкъа дийна. ШарӀе гӀо дан вай, Дела шарӀан царна накъосталла дан вай яра. ТӀагӀут суд дийна, ца дерза дац вай, шарӀан судат дерза дан вай аьлла, дӀатӀабаха дийна шарӀе, юха ши харц бинарг дийна, упрямым образом дийна, геттара чӀогӀа дийна, ши бакъ беш хьаьта дийна, ши харц ваьлла волча. А дийна, со эггара вац цу хӀуманна тӀехь яхаш дукха нах ма бий. Цу тӀехь хьо дӀатӀавахар кхоачам бац, хьо дӀатӀаваха ву аьнна дийна бусулба хуьлуш вац хьо. Дала йоху хьо дӀатӀавахачул тӀаьхьа хьайн дегӀага дийна раьза воцуш хӀума дийна корта ца деш. Хьайн дег чу Ӏачхьаьжча ховда ма дий хьуна, хьайца кхела раьза ву, раьза вац. Цул тӀаьхьа мутӀахь халлане, хьо раьза хилар пайда дац хьуна, хьо мутӀахь веций. Хьо элчан суннат тӀехь ву яхар пайда муш дац, а со дегаца шоца ву шуна. Сан ил шоца шуна яхар а пайда дац дийна, хьо элчан суннат тӀехь болуш болчу нехан дийна Ӏамал хьо хьаеш веций. Иштта хила еза бусулба нехан тоба. Цхьа хӀуманна тӀехь хила беза бусулба, цу барта хила беза цара дийна цхьа хӀуманна тӀехь. Иштта дийна бусулба болуш, иштта цхьа хӀуманна тӀехь барт болуш уьш балли нагахь санна, тӀаккха дийна цара барт дийна, Дала яхаш болуш бу барт бу. Нагахь санна цара дийна барт е цхьа гӀой цхьа хӀуманна тӀехь еций, уьш дӀа а хӀу бекъалуш балли, тӀаккха дийна уьш Дала яхар дежа бац, е дийна кхидолу хӀуманна тӀехь барт уьш бохуш балли, Дала яхаш болуш бу барт тӀехь уьш барт бохуш бац. Лакхана волчу АллахӀа дийна, цу элчанца суннат тӀехь барт долуш дӀадаха а, цу суннат тӀехь даха а, цу суннат тӀехь дӀакхалха а, цу суннат тӀера дӀа а даьнна, укх дина духа ца духа тавфикъи, имани лолда вайна. Лакхана волчу АллахӀа дийна бусулба нехан хьал тоадолда, лакхана волчу АллахӀа бусулба нехан чӀогӀа тоайолда. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.